มาขอรายงานหน่อยครับวันนี้Daniel, hast du was zum sagen? Jawohl, ich habe etwas zum Sagen. Wir haben jetzt einen neuen interessanten Fall von jemandem, der verstorben ist leider, aber die Witwe, die wird jetzt alles erben, was in Thailand ist, also sämtliche das Vermögen, Haus und so weiter, hat er alles verschrieben. เดี๋ยวอธิบายฟังก่อนตอนนี้เรามีลูกค้าที่อยู่ประเทศไทยนะครับแล้วสามีเขาอยู่ที่อังการีแล้วเสียชีวิตไปนะครับกรณีนี้เขาจะส่งเอกสารให้ทางเราตรวจสอบนะครับทางเราก็จะตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจะแปลเป็นภาษาเยอรมันผมจะแปลเป็นภาษาไทยให้นะครับผมแล้วก็เราตรวจสอบทีมงานทนายความที่อยู่ประเทศอังการีตรวจสอบแล้วก็ส่งงานให้เราตอนนี้นะครับเอกสารอยู่ที่มือตานเย็นแล้วจะอ่านให้ฟังผมจะแปลภาษาไทยนะครับมาฟังครับanfangen. Und was auch noch wichtig ist, in dem Testament habe ich gelesen, dass sie die Testamentvollstreckerin ist. Also das heißt, sie wird eigentlich bestimmen, wie, wo, was. คือเนี่ยพินัยกรรมนะครับของลูกค้าผมที่อยู่ประเทศไทยน่ะแล้วสามีของเขาที่เขาเขียนพินัยกรรมครั้งสุดท้ายว่าภรรยาคนนี้เป็นคนดูแลมรดกทุกอย่างหมดเลยJa? Also das ist sehr wichtig, weil normalerweise ein Nachlassverwalter, der kann sich zum Beispiel Zeit lassen, weil er vielleicht bezahlt wird nach so und so viele Monate Arbeit. Aber jetzt in diesem Fall kann sie selber bestimmen, wie schnell das Ganze durchgeführt wird. Was jetzt sehr wichtig ist, damit das Testament, die ganze Testamentvollstreckung relativ schnell über die Bühne geht. Jetzt noch in diesem Fall kommt noch dazu, dass ein Vermögen in Ungarn noch besteht. Nein.ที่ประเทศไทยนะแน่นอนเป็นของคนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีปัญหาทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาให้คนอยู่แล้วแต่ปัญหาคือว่าเราได้เจอนะครับทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศอังการีคุณอีกแล้วนะครับผม Was gibt in Ungarn? Also in Ungarn gibt es ein Haus บ้านที่ประเทศอังการีIrgendwo in Ungarn. Ich muss noch schauen, wo das ist. ต้องดูก่อนทนาย Wir haben Anwalt in Ungarn. Ja, wir haben einen Anwalt natürlich. Wir haben einen sehr guten Anwalt, mit dem haben wir schon gute Erfahrung gesammelt. Ich werde mal nachschauen, wo das Haus ist und so weiter, wie das aussieht, wie viel Land und so weiter. Aber auf jeden Fall werde ich noch dann den Anwalt kontaktieren und ihm sagen, dass die Witwe 50% erhält. Also 50% erhält der Sohn, weil dieser Mann hat noch einen Sohn aus erster Ehe. Und 50% erhält seine Witwe, seine Frau. Okay. คือตอนเนี้ยไอ้พินัยกรรมตัวเนี้ยคือเขาท่าให้ลูกเขาด้วยไอ้ที่ผมคิดว่าโอเคนะพินัยกรรมตัวนี้ก็คือว่าประเทศไทยให้ไปภรรยาทุกอย่างหมดเลยแต่ที่ประเทศอังการีนะครับ50%เป็นของลูกนะครับ50%เป็นของลูกและอีก50%ของเมียนะครับก็คืออันนี้โอเคเลยสำหรับผมส่วนได้เงินไม่ไหมได้ด้วยทางทีมงานคุณชอยส์แซนที่มีทนายความอยู่ที่นั่นเก่งนะทนายความคนนี้เก่งนะครับผมพูดได้ภาษาอังกฤษเยอรมันนะครับแล้วก็ภาษาอังการีนะครับเก่งนะครับเราก็สื่อสารกันเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานไปให้เขาแล้วในจุดนี้งานของคนนี้ที่เราให้เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าลูกค้าต้องการอะไรต่อเช่นจะให้ทางเราเดินเรื่องที่อังการีแอปชับเงินในมรดกจากทางประเทศอังการีเราก็เดินให้ได้เงินไม่ไหม้เราเดินได้ประเทศไทยเราก็มีทนายเดินเรื่องให้เป็นผู้จัดการมรดกนะครับอันนี้ได้เลยนะครับอันนี้สำหรับ FC ที่อยู่ประเทศไทยที่จ้างเราผมแนะนำว่าตรวจสอบก่อนIch möchte noch etwas sagen. Also es tönt ein bisschen einfach, aber ist es nicht, weil zuerst muss ich überprüfen, ob das Testament überhaupt gültig ist, weil es gibt gewisse Punkte und gewisse Kriterien, die unbedingt stehen müssen, wie zum Beispiel handgeschrieben von Hand, mit Datum und. Da gibt es verschiedene Formvorschriften und bevor ich das weitermache, muss ich zuerst nachprüfen, ob alles in Ordnung ist und erst dann können wir dann weitermachen. Und in diesem Fall ist alles in Ordnung, das heißt, wie geschrieben auf Testament, so wird sie das erhalten. ก็คืออย่างนี้คือทุกครั้ง FC นะทุกครั้งที่เราติดต่อไปแน่นอนลูกชายลูกสาวเขาบอกว่ามันไม่ใช่ของจริงของปลอมมันจะมีการพิสูจน์และการคัดลายมือกันเพราะว่าช่องทางนี้จะมีหน่วยงานข้าราชการหน่วยงานที่มาตรวจสอบว่าพินัยกรรมตัวนี้ถูกต้องไหมทางนี้ก็จะมีการตรวจสอบกันนะครับนะว่าพินัยกรรมตัวนี้ถูกต้องหรือเปล่ามีขั้นตอนยังไงบ้างอันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนทำนะแต่สำหรับเราดูอ่านแล้วสำหรับผม95% ชัดเจนเป็นพินัยกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เขาได้ที่ประเทศอังการีทั้งบ้านทั้งที่ดินต่างๆก็เป็นของยา 50% ธนาคารด้วยนะครับอันนี้มารายงานของเราที่เราเดินเรื่องไปแล้วก็สำเร็จงานเรียบร้อยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ลูกค้าที่ต้องการให้เราเดินเรื่องไหมถ้าก่อนให้เราเดินเรื่องเราก็ได้ค่าทำงานเป็นคนดูแลเฉยส่วนค่าทนายคุณก็เป็นคนจ่ายนะครับผมไม่เกี่ยวกับเราทุกครั้งบอกว่าเราเป็นคนกลางดูแค่เอกสารเฉยนะครับถ้าขึ้นศาลเรียบร้อยแล้วทางทนายก็จะโอนเงินหรือทางศาลก็จะโอนเงินให้เข้าเลขที่บัญชีที่ประเทศไทยคุณเลยmuss noch sagen weil wir bekommen einfach nur einen Teil für das Bezahlen für unsere Arbeit und andere klicken einfach sie muss auch für andere bezahlen
und man fertig ist, dann geht einfach Geldüberweisung nach Thailand. Ja, also es ist nämlich so, das kostet alles Geld. Also wir haben noch auch Aufwände, das heißt, der Anwalt muss bezahlt werden. Es gibt noch andere Aufwände für das Gericht, Anwalt, für das Gutachten, zum Beispiel das Haus in Ungarn, müssen wir zuerst herausfinden, was das einen Wert hat. Also wir müssen jemanden beauftragen, der das Haus einschätzt, und das kostet alles Geld natürlich und das muss die Mandantin natürlich bezahlen, weil das können wir unmöglich auch noch selber bezahlen. Also das ist wichtig zu wissen, dass ein Betrag, den ein Kunde zahlt, ist nicht nur für uns, das ist ein kleiner Teil. Der große Teil geht vor allem für die Anwälte, für die Gutachten, für den ganzen Schriftverkehr, einfach zur Information. Und danach, wenn das fertig ist, wird dann vom Gericht oder die Erbschaft überweisen nach Thailand. Genau, und sobald alles erledigt wird, in Ungarn jetzt in diesem Fall, wird dann alles abgezogen, also die Aufwände vom Anwalt, das Haus wird dann verkauft zuerst, dann erhält der Sohn, also zuerst wird das Haus verkauft, dann alle Abzüge, also vom Gericht, vom Anwalt wird alles abgezogen und der Rest, die 50% von dem Geld, das noch übrig bleibt, erhält der Sohn und die restlichen 50% wird nach Thailand überwiesen. Also wir haben nichts zu tun mit dem, das wird alles vom Gericht gemacht in Ungarn. ก็คือหมายความว่าทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะจากนั้นเขาจะมีหักค่านู่นค่านี่ต่างๆจากนั้นทางศาลหรือทางประเทศอังการีเขาจะโอนเข้าเลขบัญชีเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเราบอกด้วยความสบายใจเลยนะครับ FC เพราะบางคนไปพูดอย่างงู้นพวกนี้ให้คนไทยด้วยการผิดพลาดข้อมูล es gibt Beispiele in Thailand es gibt Informationen da unser nimmt das geht nicht ja. Also es ist unmöglich, weil das ist eine Gerichtssache und das ist nicht irgendwo in irgendeinen Ecken, irgendwo in Afrika, sondern das ist alles, Ungarn ist ein EU-Land, also da gibt es Regeln, da gibt es Gesetze und wir können gar nichts machen, also das macht alles das Gericht, also das Erbschaftsamt, also Gericht in Ungarn nehme ich an und das wird alles vom Gericht aus veranlasst und das Erbschaftsamt also wir können gar nichts machen, wir können nur den Auftrag geben und der Anwalt macht da alles mit dem Gericht, mit dem Erbschaftsamt und wenn sobald, wie gesagt, alles abgezogen wird das Geld dann nicht an uns überwiesen, weil das geht nicht, sondern die überweisen das an die Erben, also an die Erbin. ทุกอย่างทางศาลเขาจัดการให้หมดแล้วนะครับแล้วก็โอนไปที่ประเทศไทยนะครับผมเนาะอันนี้เราพูดภาษาเยอรมันนะสำหรับประเทศเยอรมันนะครับเดี๋ยวเราจะพูดภาษาอังกฤษนะครับ we speak mal auch Englisch ja für die Leute bisschen verstanden ja okay short version kurze Fassung also we have a case where we had to check out first about the testament if everything is correctly filled out. And after we overviewed the testament, we said, yes, everything's correct. And we found out that woman, the widow, she will receive all the assets in Thailand. And we also saw that there's a house in Hungarian. And of course, we have a lawyer in Hungary, but first I have to check out what the house is, how it looks. And then I will contact the lawyer and I will tell him that because the house, 50% goes to the widow, but 50% goes to his first son. So we have to check this out first, and the lawyer will communicate with the court, and after everything is done, then they will sell the house, they will subtract all the cost of the lawyer, all of the cost of the court, and the rest of that money will go, 50% will go to the son, and 50% they will transfer directly to Thailand, not to us. This is very important to say. We have not, because it's Hungary, it's an EU country, there they have laws that we can do nothing. First, we don't want, because it would not be legal, and second, we can't, and we don't want and we can't. So the money, which after the sale of the house, will be transferred directly from the court to the widow. Okay? นะสำหรับคนที่ภาษาอังกฤษก็เข้าใจแล้วก็เราทำงานด้วยความภาคภูมิใจของเราทำงานเรามีอะไรจะคุยกับลูกค้าเราจะไม่โกหกงดเท็จนะครับผมแล้วลูกค้าก็ต้องเหมือนกันอย่ามาโกหกกับเราเนี่ยนิกลือกันหรือคุณชาวคนไทยแล้วส่วนที่ว่าให้ it's absolutely important that both sides, we and you all, present customers, future customers, that we all always say the truth, because sooner or later it will come out. So we have different cases where unfortunately, she doesn't say us all the truth, because we had one case, she wanted to come back to Switzerland. She used to live in Switzerland, and after a while she thought, I don't want to stay anymore in Thailand because of this and this and this reason. And she came to us to help her to come back to Switzerland. But she did not tell us that she had
she commits some felonies in Switzerland. So because of that, we will lose a lot of time because the lawyer, we have a lawyer here in Switzerland, she told us, that woman, it's a little bit problem because she committed a few felonies, small felonies, but felonies in Switzerland. So the whole thing will be a little bit more complicated, but that's why it's very, very important that you tell us all the information. We don't judge you. It's not, we don't judge. We treat everyone the same. It absolutely no matter, but for us it's very important that you said from the beginning the truth so we can do everything faster and we can tell the lawyer which we work together, hey, unfortunately she did this and this, is this a problem? And then the lawyer says, yeah, big problem. Then we can tell the customer, big problem. Then she can say, okay, I will not do it and save a lot of money, a lot of effort. So very important, be honest, say all the information we need, everything. And if there's some dark secret, say it, because it will come out if it goes legal way. It will not come out if there's not going legal way, but usually when customer come to us, it's always something with legal, with court or lawyer or something. So it's very, very important. Was denkst du, jetzt sei ich jetzt 18 Jahre gearbeitet und ich denke, man kann die Thailänder Glück und ziemlich viel. Yeah. That's the problem. I did not expect that, but he told me when I started working with him that 80%, maybe a little bit more, around 80% of the callers, they lie. It doesn't matter what, something is a lie. Either they have absolutely no money or they... Just money. I need the money. Or... they have nothing. Usually they cry, and at the beginning I say, hey, she cries. And they say, yeah. She has money. So, I was very, very surprised that there are so many lies. But not only about money and other things, but also about... that she was married but she was not married, or he died or he didn't die, or but he was dying. The birthday, don't know. Yeah, but he's dying but not dead, because she said, yeah, my husband died, but he was not dead yet. He was in the hospital and still fighting for his life, but she already said he's dead. And of course when you start I apply for the insurance in Switzerland, and then I have to tell them, yeah, but he's not dead yet, and then they say, hey, what? คือปัญหาของเราคือเราต้องทนกับคนไทยที่บางครั้งที่เหมือนเขาทำงานกับผมเนี่ยบอกว่าบางครั้งคนไทยที่เข้ามาให้เราช่วยเหลือเนี่ยไม่พูดความจริงมี 10% 10% Yeah, around 80%. But the problem is, I just want to mention this. The problem is when we apply for a pension, for widow pension, everything, and every time we come and we say Thai-Beratung, they say them again. It's not good for our reputation. Because we have a very good reputation with Geneva, that's what the headquarters of the international pension for widow, for children pension, and so on. Yeah. They know us, and of course because we apply every day for different cases, and if every second or third case there's a problem because information is not correct, or there is no children and she says there's 3 children, so our reputation goes down again, and the problem is they will do the job but not fast. They will say, okay, Thai-Beratung, they can wait. It will be done, but later. So it's important that we keep our reputation, which is very good in Geneva, that we keep the reputation high. But of course, this requires that everyone says the truth, because as I said, the truth comes out. It is impossible, because we had one case, the woman said we have 3 or 4 children. And of course, you have to imagine every child gets 250 francs or 300 francs. It depends the age. So it's around... how many bahts? 16,000 baht. Around 8,000. So 8,000 baht. 10,000 baht. 10,000 baht. Yeah. So I have 4 children, so 40,000 baht just for children. And then, of course, I need to have the birth certificate and to have this and this and that. And then you don't get answer, or you get something strange, fake or something. And then she lies. And, because she just wanted to have money. And she was lying. Of course, it will come out. And things like that, it always will come out. And then she, of course, she can forget about the money, and then later on she actually had 1 child, so we applied again, and then they found out, hey, now first she has no children, now she has a child, so, and this is gonna delay, so it's really say the truth from the beginning. คือปัญหาของเราว่าบางครั้งให้ข้อมูลไม่ตรงกับเราเนาะให้ข้อมูลก็ไม่ตรงกับเราแล้วงานไปแล้วเราก็ข้อมูลไม่ตรงเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงอีกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงอย่างงี้คือคุณต้องเข้าใจที่นี่ต่างประเทศนะไม่ใช่แอฟริกานะที่นี่ต่างประเทศนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณมาโกหกว่าจะเอาผลประโยชน์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราทำงานมานับเป็น10 ปีเรารู้ว่าโอ้คนไทยทำไมมาโกหกจังเลยไม่ทุกคนนะส่วนมากพอสามีตายก็อยากจะได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็เราก็ทำงานเต็มที่อย่างเงี้ยเราพูดความจริง
เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ FC พูดความจริงว่าความจริงออกมาไม่ใช่มาโกหกประเทศเหมือนเขาอ่ะเขาบอกเฮ้ยทำไมทำงานคนไทยตอนแรกก็ได้นะทำไปทำปาปุ๊บน่ะมันมีความรู้สึกว่ามันหลายๆคนที่มาโกหกเราอยากให้เราเดินเรื่องบางครั้งบอกพอเราเดินเรื่องไปแล้วจะจบแล้วกลับกลายเป็นการโกหกมาแล้วอย่างงู้นอย่างงี้ขึ้นศาลบ้างแพ้ศาลบ้างเพราะว่าการโกหกของลูกค้าของผมบางส่วนนะประมาณ 70-80% อันนี้เยอะนะไม่ใช่น้อยๆเลยเยอะนะครับผม10% Yeah, and I have to say I'm learning. At the beginning I say yeah, and now I even recognize if someone lies. I mean, even me, and yeah. So it's and don't forget, I know Thai people are very smart. I mean, he's very smart, and I know many Thai which are very smart. But don't forget, Europeans are also very smart, so they will find out one way or the other. So tell us the truth from the beginning, and everything will be faster done. And our reputation in Geneva will stay high. So everything will be done faster. So if someone, really her husband died and she has absolutely no money, she has 3 children, then it will not take 1 year, it will take 3 months, for example, because we get the service better. Because we always say the truth, we fill out the forms correctly. So we tried our best that you get best service, that we get the best service, and when we get best service, you will get the best service. So it's in both interest that the communication is open and no lies. It's not worth it because not worth it. It is. I saw it. It's absolutely not worth it. You will not. You cannot cheat the system. It's impossible. Sooner or later, and if we can do it, but it's almost impossible. But if they will come and get the money back somehow, they have also connection in Thailand and so on. So please be honest to us, say everything open and no lies, and then we can work very well together for our benefit and for your benefit. อันนี้ก็คือข้อมูลที่เราปวดหัวกับคนไทยที่มาโกหกเท็จนะครับผมแล้วก็เราพยายามที่ช่วยเหลือคนไทยเต็มที่นะครับแล้วก็ชื่อเสียงไม่ใช่ได้มาแบบง่ายๆชื่อเสียงทำมาเพราะเราเดินเรื่องแล้วโชว์ผลงานนะครับผมเราทุกสิ่งทุกอย่างเราจะบอกความจริงว่าเป็นอย่างนี้แต่คนไทยบางคนนะบางส่วนก็ต้องให้ความจริงกับเราด้วยไม่ใช่มาโกหกก็จะเอาอย่างเดียวนะครับไม่ได้เพราะฉะนั้น FC หลายๆท่านที่เข้ามาดูเราเนี่ยนะครับเช่นตรงเนี้ยอังการีได้แล้วเราก็มาไลฟ์สดให้ฟังนะครับว่าเขาได้ที่ประเทศไทยและที่ประเทศอังการี 50% ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเคสนี้ผมก็ให้เขาดูด้วยนะครับจริงค่ะเห็นด้วยค่ะนะครับเพราะฉะนั้นขนาดเขาเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์เขายังเบื่อแล้วทำไมI have one point I forgot to say. Okay. The problem is when a person doesn't say the truth and hides certain information, then of course it takes longer. And then the person writes, "Why it's not finished yet? Why it is not done yet?" I say, "Sorry, but you didn't tell us the truth. We have now to reapply, and we lose time. And of course, people are getting unpaid. When is it finished? It's still. I told them 3 months ago, and I still have to wait. Yeah, of course you have to wait because you didn't tell the truth or you didn't send all the documentation. Because it's also very important that if we ask you to send all the documents, you must send us the documents because we can send it in."But the problem is then you just have to wait longer. And then we get, people complaining, yeah, it's slow and blah, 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 it's slow, but there's always a reason. Always. ปัญหาใหญ่ของคนไทยก็คือส่งเอกสาร1เอกสารอ่านไม่เป็น2เอกสารไม่ได้แปลมา3เอกสารต่างๆที่เราต้องใช้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเอกสารอะไรเพราะฉันบอกว่าเอกสารที่ขาดต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษมาเขียนภาษาไทยแล้วผมถามฝรั่งที่ไหนมันจะอ่านภาษาไทยได้หรือให้ฝรั่งเขาเขียนภาษาอังกฤษให้คุณหรือภาษาเยอรมันฝรั่งเศสคุณอ่านเป็นไหมก็ไม่เป็นเพราะฉันคุณต้องแปลออกมาให้เราก่อนถึงเราเดินเรื่องให้แล้วจะบอกว่าทำไมช้าจังนี่ไม่ได้ครับ FC เนาะเพราะทุกอย่างต้องให้เอกสารการแปลหมดเรียบร้อยเมื่อแปลหมดแล้วค่อยทำงานได้แต่นั้นมันจะลื่นไปเลยนะครับแต่บางคนเอาภาษาไทยไปผมไปแปลก่อนนะโอ้ยทำไมช้าแกคุณใช้ตั้งแต่วันนี้คือบางคนไทยบางคนนะไม่เข้าใจว่าเอกสารต้องแปลเป็นภาษาของเขาก่อนถ้าอยู่เยอรมันก็แปลภาษาเยอรมันถ้าอยู่อิตาลีก็แปลภาษาอิตาลีอันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมช้าจังขนาดเขาทำงานเขายังเบื่อเลยเนี่ยตอนนี้เขาบอกชายเธอคัดคนดีหน่อยๆนะผมก็พยายามที่จะคัดคนให้ดีที่มาทำงานให้แต่ส่วนมากเราปฏิเสธไปเยอะมากถ้าคนเรื่องมากเยอะปฏิเสธฟีนอัพซากไว้Ja, es ist, wie gesagt, oder auf Englisch, as I said, it's just, I repeat myself again, but it's so important that everyone plays with open cards.
not with hidden cards, because as I said, it will come out and we lose time, we lose our reputation. I repeat myself, but the problem is this happens every day. I mean, Chai gets a telephone call and he tells me, hey, she's lying. I mean,ผมรู้เลยเขาโกหก very fast. I mean, and when he says this person is not coming back anymore because he knows, but usually she knows that she was caught in a lie, because he knows. It's a rare case that he does not think maybe, but usually he knows exactly if someone lies. Just he knows. He has a lot of experience. Years of experience. So as I said, we lose time because I rather spend my time to work on cases from people which really need our help, which don't lie, which play with open cards, which need help. So we can invest much more energy and more time to those person who are open. And as I said, those person who lie, it's not that everything is a lie. The telephone it's incredible. I mean, I quit counting. At the beginning, I was counting maybe 40, 50, 60, but now I don't count anymore. It's just unreal. And and that's the problem. Many of those calls are unnecessary because this person lies anyway. So just don't call when you lie. It's not worth it. It takes time from us away. You take time from the people who really need help. And one last point. Usually the lies is not only lies. There's some truth. Maybe, as I said, this man was dying. He's dead. He's dying. It's not completely a lie. So not everything is completely a lie, but it's like a gray zone sometimes. So he's dying and he's dead. There's a difference. But yeah. And for example, if someone says you have three children, she only has one child. It's a lie, but not completely a lie. She will get the money for one child, but because she says three child, it takes, we have to reapply again. And this takes time. I mean, it's form we have to fill out, and we have to fill out again. And then she, as I said, it's not everything is 100% a lie. Some are 100% a lie. There's, คือเราตัดไปเยอะเหมือนกันคนที่โกหกผมจะรู้ว่าเฮ้ยคนที่โกหกก็ไม่รับคือมันทำงานให้ช้ามากแล้วเมื่อเราทำงานช้าแล้วนะครับผมเมื่อช้าแล้วมันลูกค้าบอกทำไมช้าจังงี้เพราะเราต้องตัดลูกค้าหลายๆคนที่โกหกงดเท็จอันนี้เราบอกให้ทราบสรุปแล้วกันผมสรุปก็คือว่าเดี๋ยวลูกค้าคนนี้นะครับผมก็จะได้เงินที่ประเทศไทยเป็นของตัวเองหมดเลยแล้วก็สามีมีบ้านแล้วที่ดินที่ประเทศอังการีนะครับก็คุณได้สิทธิ์ 50% ถ้าคุณจะเดินเรื่องต่อไปนะครับก็ต้องจ่ายค่าทนายเองนะครับหรือเราเป็นคนเหมากลางปี2ปีจบเราเป็นคนดูแลเป็นคนกลางให้กับทนายเป็นคนเชื่อต่อให้กับทนายกับคุณเท่านั้นเองครับส่วนคนจ่ายเงินก็เป็นคนถ้าคุณบอกไม่มีเงินจริงๆคุณชายจ่ายให้ก่อนได้ค่อยมาคุยกันทีหลังว่าเป็นไงบ้างนะครับเราอาจจะออกเงินให้ก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ทางนั้นนี้เราต้องดูก่อนว่าเป็นไงบ้างต้องมีเอกสารต่างๆที่ครบรับควบคุมว่าเมื่อผมจ่ายไปแล้วผมจะได้เงินคืนไหมเพราะบางคนก็หัวสมองสายอย่างงู้นนี่ไม่อยากจะจ่ายบ้างเราก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกันก็โดนมาหลายเจ้านะครับผมเนาะเพราะฉันก็อธิบายฟังนะครับลูกค้าที่ประเทศไทยมีสิทธิ์ได้ที่ประเทศไทยทุกอย่างหมดเลยแล้วอังการีถ้าคุณบอกคุณชายเดินเรื่องทางเราก็จะเดินเรื่องผมบอกไว้ก่อนว่าให้ตรวจสอบก่อนอย่ายิ่งจ่ายเงินให้คนอื่นนะครับและทนายเมืองไทยบอกว่าผมทำได้ครับคุณต้องใช้ทนายที่ต่างประเทศเพราะว่าไอ้เคสนี้อยู่ต่างประเทศบนนอกสากันgibt in Anwalt in Thailand sagt ja ich kann das machen in Thailand aber wir muss eigentlich in Deutschland oder in Ungarn das Anwalt haben. Yeah, that's another thing which happens not every day but it happens quite often is that someone in Thailand her husband dies and she gets a testament where she has for example real estate in Germany or real estate in France, in Italy, everywhere, and then instead of going to us or going directly to a lawyer in Germany, but better to us, she goes to a lawyer in Thailand. And that's a big mistake because the lawyer in Thailand is a good lawyer, but in Thailand, and he's not a good lawyer, or he can even do things in Germany. So you will lose a lot of money because they usually charge you a lot of money. Or there are so-called international lawyers, which they write, we'll take care in Europe and everything, but they don't work with alone. They will work with someone over there, so you will pay for the lawyer in Thailand, you will pay the lawyer in Germany or in Hungary or something. So be careful when you just go somewhere and with a case. Now come to us,
we will look and then we determine that yes, you should take a lawyer in Germany, or maybe there's something which is better in Thailand because there's more real estate in Thailand. So don't go just to a lawyer and say my husband died, he has something in Romania or in Italy, please help. He will charge you a lot of money because it's not his field, it's not his country. So he has to first inform himself. And every hour, as you know, it costs money. So first he has to inform himself, and then he has to look which lawyer he will work with. And then he has to write. That's all hours you pay. And it's not little. Even in Thailand, lawyers are expensive. Everywhere they're expensive. And of course, when you go directly to us or direct to somewhere else, you will save the money which you pay to a lawyer in Thailand just to find out where, what to do, So come directly and yeah. ก็คือมาหาเราโดยตรงดีกว่าเราเป็นคนกลางให้ที่ติดต่อหมดเลยเราแปลภาษาไทยให้เราติดต่อทางทนายเราควบคุมทนายให้ด้วยนะครับทุกอย่างก็ยังดีอยู่นะ and just one last thing about this, the lawyer we work with, they 80% take care of our clients Thai. They know exactly everything. You don't have to explain them. They know exactly what they need. They know exactly which rules it counts and because we have one lawyer, he works almost just for us. I mean, we have so many clients for him that he basically works just for us. So he knows exactly all the laws. He knows a lot of things in Thailand, so he knows exactly what he needs and all the papers, which paper and so on and so on. So it is a very big advantage when you come to us first instead of going to an international lawyer in somewhere in Pattaya or somewhere else. So yeah, come to us. ก็มันอยู่ที่คุณนะคุณจะใช้ใครนะแต่สำหรับผมก็คือเป็นคนดูแลคุณเท่านั้นเองแล้วก็ทนายของเราอยู่ที่ต่างประเทศนะช่วยเหลือคนไทยบอกไปก่อนเราควบคุมทนายได้นะครับผมมันอยู่ที่การเหตุผลแต่ส่วนมากก็จะมาหาผมบอกว่าผมเป็นคนดูแลจุดนี้นะเป็นคนกลางให้คนทำงานจุดกลางเนี่ยหนักสุดคือเรา2คนนะครับที่หนักสุดส่วนเรื่องทนายล่ะทนายก็ต้องตอบโต้มาให้เราก็ต้องตอบโต้แปลภาษาไทยคุณอีกเราเป็นคนกลางที่ดูแลตัวนี้ให้นะครับโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังอธิบายให้ฟังเรียบร้อยแล้วก็ยินดีกับลูกค้าเยอะฟิงกลึกเยอะ in Thailand ว่า in Thailand was again become Thailand อังการนะ I know there's more and more people now unfortunately dying because they maybe went to Thailand 20-25 years ago, Swiss, Germans, Austrians, and we feel it. We have more and more clients coming to us and ask questions and want our help. So don't hesitate. As soon as something happens, I hope, of course, that it doesn't happen so fast. But if it happens, don't wait because as soon as you come here, as fast everything goes. นะเดี๋ยวคุณลุงทิพย์บอกว่ารบกวนขอเบอร์โทรอันนี้ต้องติดต่อผมมานะครับเดี๋ยวผมจะดูว่าทนายคนไหนเหมาะสมสำหรับคนที่หูหินนะเรามีทุกจังหวัดที่ประเทศไทยนะเดี๋ยวติดต่อทางนะครับอาจจะช่องทาง WhatsApp หรือช่องทางทางนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อคุณไปนะครับว่าอะไรเป็นไงบ้างแล้วก็แอดไลน์ ID ผมมานะครับจากนั้นผมติดต่อไปว่าทนายคนไหนที่สามารถช่วยคุณได้นะครับโอเคทุกอย่างราบรื่นนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม